Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-went. Ssalam ɛlikum, wassalam ɛlikum. Bonjour tout le monde et bonjour tout le monde. Lexbar ass-agi aɣ-yawi di tmurt-agi n Fransa, imi tella yiwet n, nnan-ak, il y a des gens, meḥsub neɣ ma il y a des gens à Dijon. Bref, il y a des gens à Dijon, di temdint-agi ur neẓri ara tura nekkni ma yella d tamdint neɣ d lɛibad, yeḍra-d yiwen n ṭṭrad aytmaten gar Izzayriyen akked Ičančaniyen. Aytmaten, nnan-ak widak belli nnuɣen ahat ɣef uɣebbar, d aɣebbar i d-importi, meḥsub, neɣ i d-exporti gma-twen, meḥsub, aselway. Gma-twen, on n'a pas le droit de le dire, aytmaten. Mbeɛd widak-agi nnuɣen meḥsub d anwa ad t-id-iṭayen, u d ṭṭrad-agi, aytmaten, i d-yeǧǧan yiwen n umennuɣ meqqren, nnan widak i d-yennan belli aṭas n les blessés i yellan. Ihi, mebla leɛḍil, ad nruḥ ar le préfet n Dijon, i gma-tneɣ Ṭaleb Ṭaher. Allô? Ata gma Ṭaleb Ṭaher. Gma-tneɣ Ṭaleb Ṭaher. Les Tchétchènes. Tamsalt-agi n Tchétchène, ma tfehmeḍ deg-s kra? Allô? Nesḥassef ihi gma-tneɣ Ṭaleb Ṭaher. Apparemment, soit ur d-isell ara, neɣ truḥ-as teqbaylit. Gma-tneɣ Ṭaleb Ṭaher. Allô? Allô? Yezzi-d. Amek d-yezzi? Alors, akka tettwalim ihi gma-tneɣ Ṭaleb Ṭaher, soit ur d-isell ara, neɣ ahat truḥ-as la chaîne de meḥsub, teɛreq-as teqbaylit, imi aṭas iseggasen-agi deg mi d-yusa. Ihi, ad s-nini i gma-tneɣ le préfet de Paris, gma-tneɣ le préfet de Paris, bac ad ɣ-d-yessefhem d acu d-kkan meḥsub Izzayriyen nessen-iten, mais Ičančaniyen-agi ur ten-nessin ara. Ad s-nini i gma-tneɣ le préfet de Paris, gma-tneɣ Takfarinas, azul fell-ak. Allô? Takfarinas? Tzemreḍ ad tfehmeḍ yeɛni la Tchétchène-agi d acu-ten? Akka twalam ihi ula d le préfet de Paris, gma-tneɣ Takfarinas, akka yeqqar tamsalt-agi d tčekčuka, il a rien compris. Bref, ad nuɣal kan ɣer tɣaṭṭen akken teẓram, di tmurt n Lezzayer neɣ di Ṣṣeḥra, mi hwa-yawen, yella kra n wegdud akkenni yeffeɣ-d, ifud tilelli, ifud aman, tout simplement, yeffeɣ-d bac akkenni ad yerreklami ciṭṭaḥ n waman, mbeɛd ffɣen-d lɛesker, neɣ ur ẓriɣ d acu-ten, bref, srabsen laman, neɣ ur ẓriɣ d acu-ten, kumaṣan ad ttirin fell-asen, bef, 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 ak qqaren llan widak yemmuten. Ha? Avirus. Corona. Confinement. Ah, c'est interdit. On n'a plus le droit de parler, hein, pardon, pardon. Corona, confinement, confinement, confinement. Bref, arwaḥ truḥ, ihi meqqar ad necḍeḥ. Ẓriɣ belli d-rnun la convocation tayeḍ, mais ad awen-d-iniɣ yiwen wawal kan, anda d-teḍra ṭṭrad-agi aytmaten, yeḍra-d di Tinzawatin. Tinzawatin-agi aytmaten, i wid ur neẓri ara, ilaq ad teẓrem belli d Imaziɣen. Ansi d-yekka Tinzawatin? Tenza lwaṭan. Tenza lwaṭan. Tenza lwaṭan. Tenza lwaṭan. Tenza lwaṭan. Tenza lwaṭan.